Jienv nor mbuo lomh nzoih muangx liuz naaiv yie daaih mingh haaix ndau oc, yie oix doqc jienv naaiv Ging Matv^taai Sou mingh taux ziangx mingh liuz bun mbuo hiuv duqv Ging-Sou yietc buonv naaic ninh njaaux nyei haaix nyungc jauv naaic ninh hnangv haaix nor njaaux mingh taux haaix ndau, ninh nyei jauv naaic mingh haaix. Liuz hnangv se gorngv yie zorqv yietc norm yietc norm dorngx nyei daaih hnangv mienh muoz nor, ninh mbuo zorqv norm dorngx njaaux dangh, zorqv norm dorngx njaaux dangh nyei jauv naaic yaac duqv nyei. Mv baac zien-zien deix naaic se puix Ging-Sou daaih, puix Ging-Sou daaih bun ninh haih porv Ging-Sou nyei jauv oc. Ging-Sou porv Ging-Sou nyei jauv. Liuz yie ih ndorm yie, nduov wuov yie nor yie oix bun mbuo hiuv duqv yietc buonv naaic Ging-Sou yietc buonv naaic, yietc buonv buonv nyei mingh naaic ninh gorngv haaix nyungc jauv oc. Gorngv nyungc jauv ninh mingh taux, gorngv jienv mingh taux haaix, liuz mingh taux haaix norm dorngx. Ih ndorm yie naaiv mbuo daaih lorz mbuo mingh taux da'10 zaang oc. Da'10 zaang, Matv^taai Sou da'10 zaang, yiem wuov sou-pin yiem 1415 wuov pin aqv. Naaiv nduov wuov Matv^taai Sou da'10 zaang da'1 yiemc mingh aqv oc. Gorngv Yesu nyei 12 dauh gong-zoh. Aeqv, mbuo daaih mangc gaax Ziouv Yesu ninh ginv naaiv deix gong-zoh oc. Haaix jangx mbuo mingh taux 1415, mv baac haaix jangx mbuo mingh taux yietc, mbuo mingh taux wuov 16 wuov yiemc nyei nor niaa. Lauh deix yie mv jangx oc, haaix jangx mingh taux 16 wuov yiemc nyei nor. Naaiv baac yie mbiuv jienv yie naaiv 16 wuov yiemc mingh oc. Gorngv gong-zoh mbuo oix zuqc mienh zoux doqc naaiv oc. Haaix jangx mingh taux naaiv nyei nor oc. Mv zeiz, mv zeiz, da'10 zaang oc. Da'10 zaang. Aeqv, zeiz nyei naaic 10 zaang oc. 10 zaang, 10 zaang mbuo heuc da'10 zaang liuz. Aeqv, mbuo kuaai jiex wuov maengx 16 wuov pin oc, weic zuqc yie haaix jangx yie doqc taux naaiv nyei nor. Yiem naaiv 16 wuov pin liuz, yiem mbuo aengx kuaai pin jiex mingh oc. Kuaai mingh mbiaauc wuov bung kuaai pin jiex mingh, yiem 16 wuov yiemc wuov oc. Mbuo mingh taux 16 yiemc nyei, yie jangx duqv haaix jangx mingh taux naaiv nyei nor. Weic zuqc yie baaix mbiuv jienv yiem naaiv nyei oc. 16 yiemc naaiv ninh gorngv ninh haaix dauh gorngv taux gong-zoh mbuo oix zuqc mienh zoux doqc, zoux hoic. Gong-zoh mbuo oix zuqc mienh zoux hoic. Aeqv, mbuo daaih mangc liuz naaiv, aeqv, mingh mangc mbuo yiem naaiv kang naaiv zaang naaiv mbuo mingh naaiv norm dorngx yie buatc nduov wuov ninh borqv jienv mingh duqv taux naaiv norm nduov wuov 26 mingh aengx mingh taux wuov 31 wuov yiemc nyei dorngx mingh nyei oc. Ninh borqv jienv naaiv mingh. Borqv jienv naaiv mingh taux naaic mingh nyei nor, mbuo doqc taux naaic mingh oc, doqc ndaauv nyei. Mbuo doqc ndaauv nyei mv baac mbuo gorngv nangv nyei oc ih ndorm. Mbuo caux jienv yie kuaai duqv daaih nor, mbuo caux jienv yie doqc, mangc yie doqc meih mbuo mangc jienv mingh, muangx jienv mingh oc, muangx jienv mingh gaax ninh gorngv haaix nyungc mbuo njaaux mbuo oc. Naaiv se gorngv taux Yesu nyei gong-zoh mbuo, Yesu nyei sai-gorx mbuo hnangv. Mv baac ninh haih maaih dorngx daaih longc daaih weic tengx taux mbuo nyei oc, weic tengx taux mbuo nyei. Liuz norm-norm dorngx naaic mbuo zorqv daaih longc nor, ninh daaih maaih tengx mbuo nyei maengc, tengx mbuo hnangv nor longc, hnangv nor haih tengx duqv mbuo nyei oc. Yiem 16 yiemc mingh taux, yie hnamv daaih mingh taux 33 yiemc mingh oc, 33 yiemc mingh. Mbuo muangx oc, mbuo lomh nzoih caux jienv yie muangx oc. Muangx longx oc. Yie paaiv meih mbuo cuotv mingh se hnangv bungx ba'gi yungh bieqc hieh juv guanh gu'nyuoz nor. Meih mbuo oix zuqc hnangv naang nor guai, yaac oix hnangv baeqc gopv nor suonc. 17. Oix zuqc faix fim, mienh oix zorqv meih mbuo dorh mingh gunv sic wuic yiem ninh mbuo nyei wuic dorngh, wuic dorngh ninh mbuo yaac oix longc biaav-bin mborqv meih mbuo. 18. Meih mbuo laaix yie zuqc mienh dorh meih mbuo mingh yiem zungx caux hungh diex nyei nza'hmien weic kuv fienx zoux zorng-zengx bun ninh mbuo caux Janx muangx. 19. Ninh mbuo dorh mingh zaah naaic wuov zanc, maiv dungx nzauh oix zuqc gorngv haaix nyungc fai oix zuqc hnangv haaix nor gorngv. Taux wuov zanc, taux ziangh hoc dongh meih mbuo oix zuqc gorngv nyei waac, Tin-Hungh oix bun meih mbuo gorngv. 20. Weic zuqc maiv zeiz meih mbuo ganh hnamv cuotv daaih gorngv, hnamv cuotv waac gorngv. Meih mbuo nyei Zaangc Diex nyei Singx Lingh ganh longc meih mbuo gorngv. 21. Muoz-dorn doic, laanh oix zorqv laanh jiu bun mienh daix. Die yaac oix zorqv ninh nyei fu'jueiv jiu bun mienh daix. Fu'jueiv caux die maa yaac oix benx win-wangv, win ziouc jiu bun mienh daix. 22. Weic yie zuangx mienh oix nzorng meih mbuo, mv baac haaix dauh diev duqv taux daauh taux mueiz, taux daauh wuov dauh, diev duqv taux daauh ziouc duqv njoux aqv. Meih mbuo yiem yietc norm mungv zuqc mienh zoux doqc, oix zuqc biaux mingh ganh norm mungv. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, meih mbuo mingh I^saa^laa^en deic-bung nyei norm-norm laangz zoux meih mbuo nyei gong, maiv gaengh ziangx, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, ziouc taux aqv. Mv jangx buov dang mangc mv buatc. 24. Horqc saeng maiv gauh hlo ninh nyei fin-saeng, nouh maiv gauh hlo ninh nyei ziouv. 25. Se gorngv horqc saeng haih duqv hnangv ninh nyei fin-saeng, nouh haih duqv hnangv ninh nyei ziouv, oix zuqc buangv hnyouv aqv. Se gorngv biauv-ziouv zuqc mienh heuc zoux Mbe^en^se^mbun mienv, biauv zong mienh yietc zei oix zuqc mienh heuc gauh waaic jiex nyei mbuox. 26. Hnangv naaic, maiv dungx gamh nziex mienh. Maiv maaih haaix dauh, maiv maaih haaix nyungc gem jienv maiv zuqc cuotv yangh. Maiv maaih haaix nyungc bingx jienv mienh maiv haih hiuv. 27. Yiem hmuangx zong bingx jienv mbuox meih, yie yiem hmuangx zong bingx jienv mbuox meih mbuo nyei sic, meih mbuo oix zuqc yiem njang zong gorngv cuotv daaih. Meih mbuo yiem norm gorn, meih mbuo yiem norm gorn haiz nyei waac-sapv, oix zuqc yiem wuov biauv-ngorh zunh mbuox mienh. 28. Maiv dungx gamh nziex mienh. Ninh mbuo haih daix sin mv baac maiv haih daix lingh wuonh. Daaux nzuonx oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Tin-Hungh haih bun mienh liemh sin, liemh lingh wuonh ndortv njiec deic nyuoqc zuqc mietc. 29. I norm norqc meix maaic duqv yietc norm dongh zinh hnangv. Mv baac cuotv liuz meih mbuo nyei Zaangc Diex nyei eix, yietc norm norqc meix maiv ndortv njiec ndau. 30. Liemh meih mbuo nyei mba'biei zungv saauv duqv nzengc mi'aqv. 31. Hnangv naaic, maiv dungx gamh nziex, meih mbuo zungv gauh jaaix jiex norqc meix camv. 32. Haaix dauh dorng zuangx nyiemc yie, yie yiem yie nyei tin-dorngh Diex nyei nza'hmien yaac oix nyiemc wuov dauh. 33. Mv baac haaix dauh dorng zuangx maiv nyiemc yie, yie yiem yie nyei tin-dorngh Diex nyei nza'hmien yaac maiv nyiemc wuov dauh. Naaiv mbuo buatc taux ndaauv nyei, mv baac ninh nyei eix leiz naaic borqv jienv mingh nyei oc. Naaiv yie cingx daaih doqc taux naaiv mingh oc. Mbuo daaux nqaang daaih mangc gaax, naaiv ninh maaih haaix nyungc njaaux taux mbuo. Yiem wuov 16 mingh taux 20, taux, mingh taux 25 yiemc. Naaiv mbuo buatc taux ninh maaih yietc nyungc jauv njaaux taux mbuo. Mbuo benx Ziouv Yesu nyei mienh, Ziouv Yesu nyei sai-gorx. Mbuo, Ziouv Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo taux gorngv, mbuox ninh mbuo, ninh mbuo cuotv mingh zunh kuv fienx fai tengx Yesu zoux zorng-zengx. Ziouv Yesu paaiv njiec nyei gong bun ninh mbuo zoux nyei ziangh hoc, ninh mbuo oix zuqc buangh haaix nyungc. Liuz ih hnoi mbuo sienx liuz Yesu, maaih ziangh hoc mbuo haih mingh gorngv deix baav kuv fienx bun mienh. Aeqv, mbuo buangh nyei se dongh haaix nyungc? Aeqv, mbuo buangh nyei mbuo haih hnangv nor deix oix zuqc maaih noic, hnangv nor zuqc diev. Liuz yiem naaiv Ziouv Yesu nyei sai-gorx, ninh njaaux ninh nyei sai-gorx mbuo. Naaiv norm ziangh hoc ninh njaaux ninh nyei sai-gorx mbuo, meih mbuo mingh naaic mv zeiz hec. Ziouv Yesu heuc ninh mbuo mv mingh haaix, heuc ninh mbuo mingh I^saa^laa^en Mienh nyei mbu'ndongx qangx hnangv, maiv dungx mingh ganh nyungc mienh wuov. Yiem naaiv 23 wuov yiemc wuov mbuo buatc ninh gorngv zien nyei yiem ga'ndiev maengx wuov oc. Ninh gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, meih mbuo mingh I^saa^laa^en Deic-Bung nyei norm-norm laangz zoux meih mbuo nyei gong maiv gaengh ziangx, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, ziouc taux aqv. Naaiv nyei eix leiz gorngv taux Ziouv Yesu mbuox ninh mbuo mingh naaic, wuov Yiutai Mienh fai I^saa^laa^en Mienh nyei deic-bung nyei mbu'ndongx qangx weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Yiutai Mienh daaih zaangc Tin-Hungh. Yiutai Mienh daaih, wuov, Tin-Hungh ginv ninh mbuo daaih, mv bun ninh mbuo maaih leiz mingh zaangc ganh nyungc zienh, fai mingh wuov com ganh nyungc. Hnangv Ging-Sou maaih camv norm dorngx gorngv taux hienx nyei jauv. Aeqv, mbuo mangc buatc nor maiv zeiz gorngv gengh zien hienx auv hienx nqox nyei jauv. Mangc buatc se ninh mbuo se dorh wuov, mingh zaangc ganh nyungc zienh daaih zorpc jienv ninh mbuo nyei zienh aeqv, dongh wuov Ging-Sou, Tin-Hungh bun Tin-Hungh nyei douc waac mienh mingh kuinx ninh mbuo, gorngv mbuox ninh mbuo, maiv dungx mingh hienx ganh nyungc zienh daaih zorpc jienv ninh mbuo nyei zienh zaangc. Hnangv naaic nor oc, mbuo buatc taux Yiutai Mienh se Tin-Hungh ginv cuotv daaih, maiv bun Tin-Hungh nyei mengh fai maiv bun Tin-Hungh nyei njoux en dangx. Aeqv, wuov Ziouv Yesu njiec daaih nyei ziangh hoc, ninh daaih njiec jienv wuov Yiutai Mienh fai njiec jienv I^saa^laa^en Mienh nyei deic-bung, yaac njiec jienv I^saa^laa^en Mienh nyei, benx I^saa^laa^en Mienh nyei fingx, Yu^ndaa wuov fingx. Liuz aeqv, ninh dorh ninh mbuo cingx daaih haih hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv dongh deix naaic ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo zaangc jienv Tin-Hungh nyei mienh, aeqv, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei. Ziouv Yesu njiec taux naaic daaih nor, gorngv Tin-Hungh nyei jauv naaic, hnamv daaih ndongc haaix ninh mbuo zungv hiuv duqv nyei, weic zuqc Ging-Sou, Loz-Ging-Sou njaaux jiex ninh mbuo nyei. Mose duqv zoux nyei ziex nyungc, yiem gorn Aa^ndam Haawaa daaih wuov, ninh mbuo maaih jienv douh, wuov, maaih jienv Tin-Hungh daaih ginv ninh mbuo daaih nanv jienv gorn nyei mingh nyei oc, baeng jienv gorng mingh hnangv yietc diuh gorng nor baeng jienv mingh, borqv jienv nyatv mv baac ninh ziouc maaih dorngx mingh nyei. Hnangv maaih leiz taux ndutv mingh, ninh aengx zorqv borqv jienv, ndutv aengx borqv jienv, mv baac ninh daaih maaih jienv douh jienv mingh, baeng jienv mingh. Aeqv, mv bun dangx, mv bun ndortv. Mv gunv ninh mbuo dorngc jauv ndongc haaix go, mingh zaangc zienh ndongc haaix hlo waaic ndongc haaix nyei, baac Tin-Hungh aengx bun ninh mbuo daaux nzuonx daaih. Tin-Hungh aengx zoux mbuoqc horngh nyei sic fai ni, bun ninh mbuo buangh zuqc naanc zingh fai ni, aengx daaux nqaang nzuonx daaih, aengx gan jienv Tin-Hungh nyei. Aeqv, mbuo muangx gaax yiem naaiv 16 wuov yiemc wuov, Ziouv Yesu gorngv haaix nyungc? Ninh gorngv muangx longx oc. Ih zanc ninh paaiv ninh nyei, jang mbuo mangc yiem maengx wuov, ninh ginv ninh nyei 12 dauh gong-zoh nyei mbuox, ninh fiev jienv ninh nyei mbuox, gorngv jienv ninh mbuo nyei mbuox, haaix dauh hnangv nor, haaix dauh hnangv nor, mv baac jang mbuo mv doqc. Laaix jiex daaih mbuo buatc taux ih zanc naaiv ninh paaiv cuotv mingh zoux gong. Ninh gorngv mbuox ninh mbuo ndaangc, meih mbuo mingh nyei ziangh hoc naaic, yie paaiv meih mbuo mingh, meih mbuo cuotv mingh, se hnangv bungx ba'gi yungh. Ba'gi yungh naaic ninh mv maaih jorng, mv maaih haaix nyungc, mv maaih haaix naaiv. Liuz aeqv, ninh gorngv ninh bungx ninh nyei sai-gorx mbuo cuotv mingh zoux gong, se hnangv dauh ba'gi yungh bieqc wuov hieh juv guanh nyei mbu'ndongx. Yietc dauh ba'gi yungh naaic bieqc hieh juv nyei guanh naaic mv hec duqv bieqc. Bieqc mingh nor, ninh mbuo daaih ngaanc daic nzengc hnangv. Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, yie bungx ba'gi hnangv meih mbuo cuotv mingh, paaiv meih mbuo cuotv nor hnangv bungx ba'gi yungh bieqc hieh juv nyei guanh nor. Bieqc mingh nor, wuov hieh juv daaih betv aqv. Liuz aeqv, meih mbuo oix zuqc maaih qaqv maaih noic nyei, haih maaih qaqv borngz duqv taux hingh. Liuz borngz duqv taux hingh hieh juv. Ba'gi yungh naaic mv maaih jorng, mv maaih nyungc, mv haih zoux mv cuotv yietc nyungc. Hieh juv nor, haih betv, haih ngaanc. Se gorngv yungh nor corc maaih jorng naaic haih ceux dangh. Mv baac ba'gi yungh naaic mv maaih jorng, mv maaih nyungc. Hnangv mbuo janx-zei nyei waac naaic gorngv taux wuov gorn wuov jien nor oc. Jien naaic ninh mv maaih mv nyungc naaic gorn giuh fai naaiv naaic ninh mv maaih jorng oc. Liuz aeqv, mbuo buatc taux ninh mv haih zoux haaix nyungc, ninh bangc wuov mienh hnangv. Nyungc ga'naaiv naaic ninh bangc mienh hnangv oc. Bangc mienh mingh taux haaix, oix zuqc maaih mienh yiem jienv wuov. Se gorngv mv maaih mienh naaic ninh mbuo yaac mv maaih doic. Ninh mbuo nyei guanh nduqc nduqc mv baac dangh hieh juv fai nda'maauh fai haaix nyungc ga'naaiv bieqc daaih ngaanc nor, ninh mbuo daaih mv haih borngz hingh. Ninh mbuo daaih zuqc biaux hnangv. Meih mv tengx duqv yie, yie mv tengx duqv meih. Liuz aeqv, Ziouv Yesu gorngv meih mbuo naaic hnangv ba'gi yungh nor, yie bungx bieqc hieh juv nyei guanh nor. Se gorngv meih mbuo oix zuqc maaih qaqv nyei, ninh njaaux nyei eix leiz se mbuo, meih mbuo oix zuqc maaih qaqv, longc qaqv nyei borngz taux hingh. 17 wuov ninh gorngv, oix zuqc faix fim, mienh oix zorqv meih mbuo dorh mingh gunv sic wuic. Meih mbuo mingh nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc faix fim nyei, weic zuqc Ziouv Yesu njiec daaih naaiv siang nyei, gorngv nyei kuv fienx naaic siang nyei. Yiutai Mienh naaic ninh mbuo haiz wuov loz nyei, ninh mbuo longc loz Ging-Sou. Liuz aeqv, naaiv Ziouv Yesu gorngv naaiv siang nyei kuv fienx, ninh mbuo haiz naaic mv doix. Ninh mbuo gorngv naaic Ziouv Yesu naaic taaih ninh benx Tin-Hungh. Ziouv Yesu naaic ceng ninh ganh benx Tin-Hungh. Ninh mbuo nzorng haic. Norm ziangh hoc naaic, ninh mbuo nzorng haic. Meih yietc benx yietc dauh baamh mienh hnangv. Ei ninh mbuo nor, mouz dauh naaic benx baamh mienh, maaih orv sin hnangv baamh mienh naaic, mv zeiz Tin-Hungh. Liuz aeqv, Ziouv Yesu naaic ninh gorngv ninh benx Tin-Hungh nyei Dorn naaic, ninh mbuo mv haih sienx naaic. Maaih ziex nyungc zorng-zengx zoux bun ninh mbuo haih sienx duqv, mv baac ninh mbuo mv sienx. Liuz ninh mbuo cuotv mingh gorngv kuv fienx nyei ziangh hoc bun Yiutai Mienh nyei ziangh hoc, fai nduov I^saa^laa^en Mienh nyei ziangh hoc, naaiv deix gunv sic wuic, gunv sic nyei mienh oix zorqv ninh mbuo bieqc wuic dorngh, dorh ziex nyungc sic daaih orn ninh mbuo, dorh ziex nyungc sic daaih jaa ninh mbuo, dorh ziex nyungc sic daaih hoic ninh mbuo. Ziouv Yesu mbuox ninh mbuo zuqc faix fim. Dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh mbuo yiem wuov 19 yiemc wuov oc, ninh mbuo dorh meih mbuo mingh zaah naaic wuov zanc, maiv dungx nzauh oix zuqc gorngv haaix nyungc. Ziouv Yesu mbuox ndaangc ninh mbuo, maaih Ziouv nyei Singx Lingh, maaih Tin-Hungh bun Singx Lingh caux jienv mbuo yiem nyei. Mbuo mv duqv nzauh taux haaix nyungc. Mbuo gunv, ninh mbuo heuc meih mbuo mingh haaix, mbuo gunv mingh haaix. Meih mbuo oix zuqc buangh haaix nyungc, mbuo gunv zuqc dorh jienv ninh mbuo dorh meih mbuo mingh nor gunv dorh mingh aqv. Mv duqv hnamv taux, mv duqv nzauh taux gorngv naaiv yie mbuo oix zuqc haaix nor gorngv ni, haaix nor jaiv sin ni, haaix nor haih zorqv duqv ndutv ni. Mv zuqc buangh mv deix sic. Mbuo nyei baamh mienh nyei eix naaiv haaix dauh yaac hnangv nor nyei. Liuz Ziouv Yesu hiuv duqv nzengc mbuo baamh mienh nyei eix. Liuz ninh gorngv jaa-ndaangc gorngv mbuox jienv ninh nyei sai-gorx mbuo, meih mbuo mingh nor mv zuqc hnangv nor nzauh. Meih mbuo oix zuqc zoux nyei se douc jienv Tin-Hungh nyei waac mingh hnangv, gorngv jienv Tin-Hungh nyei kuv fienx mingh, tengx yie zoux jienv zorng-zengx mingh hnangv. Mbuo mv dungx nzauh taux naaic. Mbuo gorngv nyei waac naaic zungv zeiz mbuo ganh gorngv. Mbuo gorngv nyei waac naaic Singx Lingh oix dorh meih mbuo hnangv nor gorngv. Mbuo mv zuqc nzauh taux gorngv mbuo hnangv nor gorngv, hnangv nor jaiv sin. Mbuo baamh mienh nyei hnyouv naaic hnangv nor. Mbuo hnangv nor, mbuo yietv buangh zuqc sic nyei ziangh hoc nor, mbuo hnamv cuotv daaih gorngv naaiv hnangv nor deix, yie oix zuqc hnangv nor hnamv hnangv nor gorngv. Maaih nzunc baav naaic mbuo nyei maaih guanh camv nyei nor, mbuo cuotv mingh gapv jienv caangh laangh, caangh laangh daaih mangc gaax, naaiv hnangv nor deix gorngv ni, hnangv nor gorngv cingx haih ndutv ni. Maaih dauh fai i dauh zuqc mingh dapv loh aqv, mbuo oix zuqc jaiv dorh nyungc jaiv sin ni, jaiv duqv ndutv ni. Mbuo maaih ziex nyungc jauv hnangv nor zoux. Mv baac Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, maiv zuqc hnangv naaic nor. Yie ganh nyei Ziouv Tin-Hungh, meih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oix bun Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Meih mbuo gorngv nyei waac Tin-Hungh ganh dorh mbuo gorngv hnangv, Singx Lingh ganh dorh mbuo gorngv hnangv, maiv zuqc mbuo hnamv cuotv daaih hnangv nor hnamv cingx daaih haih gorngv duqv horpc ninh mbuo. Yie bun Singx Lingh meih mbuo haih gorngv duqv horpc nyei. Yiem wuov 20 yiemc wuov ninh gorngv, weic zuqc maiv zeiz meih mbuo ganh hnamv cuotv waac gorngv, meih mbuo nyei Zaangc Diex nyei Singx Lingh ganh longc meih mbuo gorngv ni. Oc, ninh gorngv njaaux maiv mengh nyei, mbuox maiv mengh nyei, mbuox nduov ninh nyei sai-gorx mbuo. Mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc mbuo mv dungx hnamv cuotv haaix nyungc jauv, mbuo gunv hiuv duqv gorngv maaih Singx Lingh dorh meih mbuo gorngv nyei. Naaiv yiem norm dorngx mbuo dorh daaih longc yiem taux mbuo nyei maengc. Da'yietv nyungc mbuo buatc taux wuov, ninh njaaux taux mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo sienx kaux Yesu nyei mienh naaiv maiv zeiz baengh orn nyei yiem. Maiv zeiz baengh orn nyei sienx liuz Yesu naaic. Maaih nzunc baav mbuo buangh zuqc baengc nor, mbuo sienx liuz, mbuo haiz duqv baengh orn njien-youh, njang hnoi baengc longx mingh hitv mbuo hnamv taux Tin-Hungh nyei en. Mbuo hnamv taux Tin-Hungh nyei en liuz nor, mbuo ziouc mingh jauv, mbuo mv haih jauv mv sing lorqc, jauv mv sung Tin-Hungh nyei en lorqc. Mv baac mbuo haiz Ging-Sou njaaux mbuo oix zuqc mingh douc Yesu nyei kuv fienx bun mienh, zoux zinh ginx bun mienh hiuv duqv Yesu. Mbuo mingh zoux zinh ginx nor, mbuo ziouc haih buangh zuqc naaiv deix jauv. Ziouv Yesu norm ziangh hoc Yesu paaiv mbuo mingh zoux Yesu nyei gong aqv. Liuz mbuo mingh gorngv zinh ginx bun mienh muangx. Liuz nduov wuov hungh jaa jien-fouv fai ni gunv guoqv nyei mienh fai ni gunv laangz zaangc nyei nduov wuov jien fai ni, ninh mbuo buatc mbuo zoux naaic mv zuqc fai ninh mbuo gorngv ninh mbuo buatc zoux dorngc ninh mbuo nyei leiz nor oc, liuz ninh mbuo dorh mbuo mingh gorngv, dorh mbuo mingh zoux doqc, dorh mbuo mingh gorngv nor, mbuo maiv dungx nzauh taux oc. Yiem naaiv da'nyeic mbuo mv dungx nzauh taux mbuo hnangv nor hnamv, hnangv nor jaiv sin cingx daaih ndutv. Maaih deix naaiv yie ganh yaac jaiv jiez sin nyei oc. Wuov zanc wuov mbuo yie coqv sienx naaic yie jaiv jiez sin nyei. Ninh mbuo dorh mingh naaic, yie mbuo dorh mv ndau bingx, dorh wuov ndau bingx. Wuov zanc yie mbuo mingh zipv kuv fienx yiem Mbaanh Pongc mv baac ninh mbuo hiuv jienv nyei. Ninh mbuo haiz ninh mbuo mingh naaic nzengc mienh yaac ninh mbuo hiuv mi'aqv. Mv baac nqa'haav naaic ninh mbuo gorngv naaic yie mbuo, yie mbuo gorngv yie mbuo miuc ndiev ndau mingh mangc guaax, ndiev mba'huaang ndau mingh mangc guaax nor oc, dorh naaic daaih jaiv sin. Naaic gengh mv puix oc, weic zuqc yie mbuo maiv zeiz zuqc, maiv zuqc hnangv naaic nor gorngv. Laeh weic zuqc naaic longc yie mbuo ganh baamh mienh nyei eix, aeqv, mbuo cingx daaih hnangv nor gorngv. Aeqv, se gorngv longc Tin-Hungh nyei za'eix naaic Tin-Hungh ganh dorh jienv mbuo. Aeqv, yie mbuo caangh laangh daaih oc, naaic caangh laangh daaih ziex dauh caangh laangh daaih gorngv naaiv mbuo mingh hnangv nor gorngv aeqv, hnangv nor gorngv aeqv, jaiv ndutv sin aeqv, mbuo bingx jienv naaic maiv zeiz. Mv baac Yesu gorngv mbuox mbuo, mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, mbuo ganh maiv maaih hnamv cuotv haaix nyungc gorngv, mv baac Singx Lingh dorh jienv mbuo gorngv nor cingx daaih zeiz. Aeqv, mbuo mv dungx nzauh heix, mbuo mv dungx gamh nziex, mbuo gunv gorngv jienv Tin-Hungh nyei kuv fienx mingh bun hungh jaa jien-fouv, bun domh jien, bun hungh diex yaac longx, yiem wuic dorngh nyei mienh yaac longx, haaix dauh yaac longx, domh sai mienh yaac longx, gorngv jienv Yesu nyei kuv fienx mingh. Singx Lingh ganh oix dorh mbuo gorngv. Singx Lingh ganh hnangv nor deix bun wuov deix mienh nyei hnyouv nqoi. Se gorngv mbuo aengx haih mingh duqv, Tin-Hungh aengx bun mbuo mingh nor, ninh oix ganh bun wuov deix mienh nyei hnyouv nqoi, ninh mbuo aengx bungx mbuo guangc, mbuo aengx duqv mingh gorngv jienv kuv fienx mingh aqv. Hnangv nor, Yesu njaaux nyei leiz ninh mbuox mbuo hnangv nor. 21 wuov ninh gorngv, muoz-dorn doic laanh oix zorqv laanh jiu nduov daix guangc. Naaiv deix sic naaiv bun cing taux gorngv Ziouv Yesu njaaux ninh nyei sai-gorx mbuo naaiv longc jienv haic, weic zuqc mbuo bieqc tin-dorngh nyei guoqv caux baamh gen naaic maiv fih hnangv. Baamh gen se maaih mienv gunv jienv, mienv nyei hungh gunv jienv. Ninh oix maaih orqv nyei sic. Ninh oix mbuo gan ninh. Se gorngv mbuo mv gan ninh, ninh oix daix mbuo guangc yiem mbuo nyei orv sin. Ziouv Yesu njaaux ninh sai-gorx mbuo hnangv nor. Mbuo bieqc tin-guoqv nyei mienh, mbuo benx Yesu nyei mienh, zoux nyungc mienh nzorng, ndongc naaiv nzorng. Mbuo zoux kuv sic, zoux longx nyei sic. Mbuo gorngv mbuo nyei lingh wuonh duqv mingh tin-dorngh, mbuo mv zuqc, mbuo mv zaangc mienv hnangv. Yietc joux mbuo gorngv mbuo mv zaangc mienv naaic, mbuo guangc mienv, mbuo gan Yesu nor, ninh mbuo m'daaih nzorng mbuo. Naaiv benx maaih yietc nyungc mienv oix, mienv caux nduov Tin-Hungh maiv fih hnangv. Mienv oix dangv jienv mbuo, mv bun mbuo mingh tin-dorngh nyei guoqv, weic zuqc ninh daaih mv maaih buonc mingh aqv. Hnangv nor zoux yaac mv maaih buonc mingh aqv, weic zuqc ninh mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh dingc ninh nyei zuiz daaih zuqc ninh ganh zuqc yiem wuov deix nyuoqc hnangv. Aeqv, ninh mv haih duqv mingh Tin-Hungh nyei guoqv, tin-dorngh guoqv aqv. Ninh daaih mv maaih buonc aqv. Longc jiem longc nyaanh longc haaix nyungc, mv gunv ninh zoux ndongc haaix longx, Tin-Hungh yaac mv longx mingh aqv. Ninh cingx daaih hnangv nor nor, oix hoic mbuo, oix baeng mbuo gan jienv ninh mingh. Aeqv, mbuo longc qaqv nyei diev. Ziouv Yesu njaaux ninh nyei sai-gorx mbuo yiem wuov 22 wuov yiemc wuov, ninh gorngv, Weic yie zuangx mienh oix nzorng meih mbuo, mv baac haaix dauh diev duqv taux daauh ziouc duqv njoux aqv. Mbuo haaix dauh diev duqv taux daauh, wuov dauh mbuo ziouc duqv njoux. Mbuo mv deix sic naaiv, mbuo sienx liuz Yesu naaiv, mbuo mv buangh camv, mv baac mbuo haih buangh zoqc nyei. Mbuo longc qaqv nyei diev. Se gorngv mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc, mbuo jangx taux naaiv yiemc Ging-Sou oc. Yiem naaiv 20 wuov yiemc Ging-Sou oc, mbuo buangh zuqc nyei sic mbuo mv dungx gamh nziex. Mbuo oix zuqc fungx nzengc bun Tin-Hungh, daux gaux jouh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh mbuo, mangc gaax mbuo hnangv nor gorngv duqv horpc Tin-Hungh nyei za'eix hnangv. Gorngv duqv horpc mv deix hungh jaa, naaiv mbuo zungv mv zuqc gorngv taux gorngv horpc mv deix hungh jaa, mbuo gorngv duqv horpc Tin-Hungh nyei za'eix, ei horpc Tin-Hungh nyei eix hnangv. Liuz aeqv, Tin-Hungh ganh bun Singx Lingh mbuo, mbuo gorngv naaic ninh haih horpc oc. Gorngv naaic haih horpc. Liuz 22 wuov yiemc, kuinx mbuo, mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc mbuo zuqc longc qaqv longc noic nyei diev, diev taux daauh taux mueiz, mbuo cingx daaih haih duqv njoux oc. Yiem naaiv jiex mingh se Yesu gorngv taux wuov, mbuo mv haih zoux mv duqv nyei sic oc. Yiem wuov 24 wuov ninh se gorngv taux mbuo mv haih zoux mv duqv nyei sic. Aeqv, mbuo benx horqc saeng daaih horqc saeng hnangv, mbuo benx nouh daaih nouh hnangv. Mbuo mv haih zoux mv duqv gauh hlo mbuo nyei Ziouv. Aeqv, mbuo, ninh mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, meih mbuo m'daaih benx horqc saeng hnangv. Mbuo m'daaih mv haih zoux mv duqv fin-saeng. Meih mbuo m'daaih mv haih nduov wuov, mv haih gauh hlo fin-saeng. Meih mbuo zoux haaix nyungc, maaih meih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Maaih leiz taux yiem 20 wuov yiemc wuov oc. Maaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ganh tengx mbuo, maaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ganh dorh mbuo nyei. Mbuo mv zuqc nduov wuov, mbuo mv haih hnamv gorngv mbuo aengx gauh hiuv, gauh hlang fai gauh guai fai mbuo ganh daav cuotv za'eix wuov. Naaiv Yesu gorngv nyei za'eix se mbuo ganh daav cuotv za'eix daaih hnangv haaix nor zoux aeqv, bun wuov deix mienh mv nzorng mbuo fai ni, bun wuov deix mienh bungx mbuo fai ni, bun wuov deix sic ndutv fai ni, mbuo daav mv duqv cuotv nyungc za'eix daaih zoux mv cuotv, mbuo zuqc fungx nzengc bun Ziouv oc. Liuz hnangv nor, liuz jiex mingh naaiv taux yiem naaiv Ziouv Yesu aengx njaaux jienv ninh nyei sai-gorx mingh gorngv taux, hnangv naaic nor, mbuo hnangv nor mbuo oix zuqc gamh nziex haaix dauh? Ziouv Yesu njaaux taux mbuo, ninh gorngv yiem 28 wuov yiemc, mbuo guaix wuov mbuo mv doqc oc, yiem mbuo doqc yiem 28 yiemc, mangc 28 yiemc naaiv mbuo nzutv zunv daaih gorngv taux mbuo, mbuo dorh daaih longc. Ninh gorngv taux maiv dungx gamh nziex mienh. Ninh mbuo haih daix sin mv baac maiv haih daix lingh wuonh. Daaux nzuonx oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Tin-Hungh liemh lingh wuonh, liemh sin liemh lingh wuonh, ninh oix zorqv bungx njiec haaix ndortv deic nyuoqc oc. Haih ndortv deic nyuoqc, mietc, zuqc mietc. Naaiv mbuo gamh nziex nyei oc. Liuz Tin-Hungh, mbuo oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, oix zuqc taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Nor dongh mv buoqv sic naaiv, Ziouv Yesu gorngv dongh mv buoqv sic mbuo zuqc buangh nyei naaiv baamh gen fai mbuo mingh tengx ninh douc kuv fienx, zuqc mienh zoux cunv zoux doz naaic, mbuo maiv dungx, maiv zuqc gamh nziex. Se gorngv mbuo zoux kuv sic, mbuo mv zoux dorngc hungh jaa nyei leiz fai mv zoux dorngc haaix nyungc leiz hnangv, mbuo zoux ei jienv Ging-Sou nyei waac, Ziouv Yesu njaaux nyei waac, mbuo ei jienv Yesu nyei jauv sienx jienv mingh, mienh zoux cunv zoux doz naaic, mbuo mv dungx gamh nziex. Mbuo gamh nziex nyei se Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic ninh daic liuz sin daic mingh hnangv, mv baac liemh lingh wuonh zuqc daic zuqc ndortv deic nyuoqc. Ziouv Yesu njaaux ninh nyei sai-gorx mbuo, mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo hnangv nor oc. Ninh gorngv, mbuo naaiv mbuo nyei maengc yiem norm baamh gen naaiv zanc haic, yiem 29 wuov, zanc haic hnangv. Mbuo buatc taux norqc meix, ninh gorngv taux ninh dorh mbuo daaih beiv taux norqc meix. Ninh gorngv i norm norqc meix naaic maaic duqv yietc norm dongh zinh hnangv. Mv baac cuotv liuz meih mbuo nyei Zaangc Diex nyei eix, yietc norm norqc meix ninh zungv mv bun ndortv. Nyungc zeiv taux gorngv ndongc norm norqc meix mv baac ninh zungv mv bun ndortv. Liuz aeqv, ninh nyei, mbuo nyei sin naaiv maiv jaaix ndongc haaix, mbuo nyei lingh wuonh naaic gauh jaaix jiex. Mbuo oix zuqc nduov wuov bangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, kaux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc bun nzengc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo oix zuqc gamh nziex, mbuo oix zuqc taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh liemh mbuo nyei sin, liemh mbuo nyei lingh wuonh. Se gorngv mbuo mv sienx ninh, mbuo mv muangx ninh nyei waac, ninh bun ninh jiex jiex, bun ninh mietc mbuo nor, liemh sin liemh lingh wuonh zuqc mietc nzengc oc. Mbuo oix zuqc gamh nziex taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Nzutv zunv se yiem naaiv gorngv longc, dorh daaih longc se bun mbuo taux gorngv mbuo oix zuqc gamh nziex mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, fungx nzengc bun Ziouv Tin-Hungh. Mbuo maiv zuqc gamh nziex baamh gen nyei mienh, mv gunv ninh mbuo zoux haaix nyungc ndongc haaix cunv, zoux haaix nyungc ndongc haaix doqc, ninh mbuo daix duqv mbuo nyei sin hnangv. Mbuo nyei orv sin mv duqv yiem naaiv baamh gen aqv, mv baac lingh wuonh duqv caux Tin-Hungh yiem wuov gauh longc orn-lorqc jiex nyei dorngx oc. 32, 33 se ninh gorngv taux mbuox mbuo nyei ziangh hoc yiem maengc ninh njaaux jienv mbuo daaih. Ninh gorngv mbuox mbuo, mbuo yiem wuov jang mbuo mangc wuov 20 wuov yiemc wuov, ninh gorngv mbuox mbuo, mbuo gorngv mbuo hnamv nyei haaix nyungc jauv naaic maaih ziangh hoc mbuo mv nyiemc mbuo nyei Ziouv Yesu, mv nyiemc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo gamh nziex daaih mbuo daav za'eix, mbuo ganh daav za'eix daaih mbuo mv nyiemc mbuo nyei Ziouv, bingx mbuo nyei Ziouv hnangv yie mbuo nor, mingh sienx Ziouv, mingh lorz Ziouv, mingh nyiemc Ziouv, mingh zipv Ziouv Yesu nyei kuv fienx, mv baac gorngv mingh mangc guaax, naaiv za'gengh mv puix. Tov Tin-Hungh guangc yie mbuo nyei zuiz oc. Yiem naaiv nyei eix leiz se ninh njaaux taux mbuo, mbuo oix zuqc nyiemc mbuo nyei Ziouv Yesu. Mv gunv mbuo zoux haaix nyungc, mbuo mingh lorz Yesu, mbuo sienx Yesu, mbuo daaih gorngv mbuo sienx Yesu. Mbuo tengx, mbuo benx Yesu nyei sai-gorx. Naaiv nyungc zeiv Ziouv Yesu njaaux jienv ninh nyei sai-gorx mingh. Ziouv Yesu gorngv mbuox meih mbuo, mbuo cuotv mingh nyei ziangh hoc naaic, mbuo daaih oix zuqc nyiemc yie benx meih mbuo nyei Ziouv. Se gorngv mbuo pienx ganh, dorh yie mingh pien ganh nyungc oc. Dorh yie daaih gorngv, yie paaiv meih mbuo mingh mv baac mingh taux wuov nyei laangz, meih mbuo gorngv, yie mbuo mv zeiz, maiv zeiz Yesu nyei mienh fai mv zeiz Yesu nyei bou, mv zeiz Yesu nyei sai-gorx. Mbuo maiv nyiemc ninh zoux mbuo nyei Ziouv, ninh yaac maiv nyiemc mbuo. Ninh nyei tin-dorngh Diex, ninh gorngv tin-dorngh Diex se Tin-Hungh, yaac mv nyiemc mbuo oc. Hnangv naaiv nor ninh gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, mbuo mingh taux haaix, meih mbuo oix zuqc nyiemc yie zoux meih mbuo nyei Ziouv, nyiemc yie zoux meih mbuo nyei fin-saeng. Haaix dauh dorng zuangx nyiemc yie, yie yiem yie nyei tin-dorngh Diex nyei nza'hmien yaac oix nyiemc wuov dauh. Haaix dauh mv dorng zuangx nyiemc ninh wuov dauh, ninh yaac maiv dorng zuangx nyiemc wuov dauh. Naaiv se benx taux gorngv mbuo sienx liuz Yesu, mbuo daaih benx Yesu mienh, mbuo daaih gorngv mbuo Yesu nyei mienh, Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo mv zeiz gorngv bingx jienv gorngv, yie baamh mienh, yie caux meih mbuo fih hnangv nyei maah, yie mv sienx maah. Naaiv zeiz hnangv naaic oc. Liuz mbuo benx Yesu nyei mienh, mbuo daaih benx Yesu nyei mienh. Mv baac mbuo zoux nyei sic, mbuo yaac daaih zoux ei Yesu nyei eix. Mbuo mv zeiz zoux ei baamh mienh nyei eix. Hnangv naaiv ih hnoi mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ninh maaih camv nyungc jauv tengx mbuo yiem naaiv deix Ging-Sou njaaux mbuo nyei oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, hnangv nor daaih longc, hnangv nor daaih tengx mbuo, yie yaac gorngv jienv mingh, njaaux jienv mingh, yie yaac gorngv jienv mingh mi'aqv. Hnangv nor tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo naaiv douc Ging-Sou nyei waac, bun mbuo haih duqv bieqc hnyouv, haih orn meih mbuo nyei hnyouv, haih tengx duqv meih mbuo mienh muoz, haih nitv fatv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv haaix norm dorngx jiex ndaangc, naaiv se yiem Ging-Sou oc. Naaiv se yiem Ging-Sou. Hnangv mbuo buatc haiz haaix norm dorngx naaic, gorngv daaih mbuo haiz mv maaih qaqv, mbuo haiz gan mv duqv fai hnangv haaix nor naaic, mbuo mv dungx nzauh, weic zuqc yiem 20 wuov yiemc wuov ninh gorngv mbuox mbuo nyei oc. Ninh gorngv, weic zuqc maiv zeiz meih mbuo ganh hnamv cuotv waac gorngv, meih mbuo nyei Zaangc Diex nyei Singx Lingh ganh longc meih mbuo gorngv. Mbuo zoux nyei haaix nyungc maaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh caux jienv mbuo yiem. Se gorngv mbuo gamh nziex mbuo sienx mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh caux jienv mbuo yiem, mbuo mv zuqc hnamv taux oc. Hnangv nor tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo, mbuo duqv naaiv douc Ging-Sou nyei waac daaih tengx mbuo nyei ih ndorm. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo mienh muoz. Haaix norm dorngx yie gorngv daaih maiv zuqc wuov deix, tov mbuo zaah mangc oc. Tov meih mbuo guangc nqoi oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, hnangv nor mbuo aengx duqv juangc jienv doqc liuz Ging-Sou, mbuo aengx juangc jienv daux gaux oc. Juangc jienv daux gaux tov Singx Lingh dorh mbuo, porv mengh bun mbuo, dorh Ging-Sou bun mbuo yiem mbuo nyei hnyouv, tengx mbuo haih maaih qaqv gan longx naaiv Ging-Sou nyei waac oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux. Zoih ceng yie mbuo nyei Ziouv, yietc nzunc meih bun naaiv Ging-Sou nyei waac daaih taux yie mbuo nyei maengc. Lengc jeiv nyei meih njaaux yie, orn yie nyei hnyouv, dorh yie haih hnangv nor nitv fatv meih. Ziouv aac, ih ndorm yie yaac duqv yiem naaiv doqc meih nyei waac, douc meih nyei doz bun deix mienh muoz duqv muangx duqv haiz. Liuz Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh hnangv, yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo nyei eix gengh hlo haic. Maaih deix yie mbuo maiv oix muangx, oix zipv Ziouv nyei waac. Ziouv aac, naaiv tov Ziouv ganh guangc yie mbuo nyei zuiz. Ziouv, ih ndorm norm ziangh hoc yie mbuo muangx liuz naaiv deix Ziouv nyei doz naaiv, tov Ziouv Singx Lingh buangv nzengc yie mbuo nyei hnyouv, dorh yie mbuo haih nitv fatv yaac dorh daaih mv longc naaiv douc Ging-Sou, orn yie mbuo nyei hnyouv, njaaux yie mbuo maaih qaqv haih zoux horpc Ziouv. Dongh ih ndorm mv deix Ziouv nyei waac njaaux yie mbuo naaiv. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo zorqv mv deix Ziouv nyei waac dorh daaih hietv jienv yie mbuo nyei hnyouv. Mbuo naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen.